y este es atraído por la belleza de ella. La joven al principio no muestra interés o coqueteo, sino que al ver que era vista por el joven, ella se agacha la cabeza en señal de timidez por el joven. Posteriormente el novio procede a comunicarle a sus padres que ha visto una muchacha que le llama la atención y prefiere que la pida para casarse con ella. Al estar enterados los padres, acuden con los padrinos de bautizo del joven que solicita para solicitar un consejo o sugerencias someteros referente a su hijo. Estos acuerdan con sus compadres, envían un mensajero para solicitar una fecha que pueda ser recibido y tratar relacionado a este asunto que el joven pretendiente. Esta parte puede que se repita en varias ocasiones, de 2 o más veces para conseguir dicha cita. Y cuando existiera negativa por parte de los padres de la novia, entonces el novio optaba por robársela, llevársela sin consentimiento de ella y mucho menos de los padres. Cuando los padres aceptan recibirlos, ellos dan una fecha para que acuerden y les dicen que al mensajero se lleve la noticia de los papás del pretendiente. Esto va a conocer la respuesta recibida de la familia de la novia. De la misma manera hace con los padres del novio y se prepara para realizar el pedimento. En el cual proceden a invitar a los padrinos de bautizo del novio para que les acompañen. De igual manera, los papás de la novia avisan a sus familiares cercanos y a los padrinos de bautizo para esperar a la familia del joven interesado. Pasa el tiempo y la fecha esperada llega por fin. Acuden los papás del novio a la casa de la novia. Y es ahí, en el diálogo, junto con los papás del novio, van a conocer todas las cualidades del novio. Al escuchar esto, los papás de la novia deciden aceptar el compromiso. Entonces llaman a la novia para que conozca a su futuro esposo. Y el papá le dice: mira, hija, él es David, hijo de los señores aquí presentes, y hemos decidido que tú te vas a casar con él, porque él es un buen muchacho, es trabajador, y así hemos acordado con sus papás, saludándolo